Mikið var. Ég hélt að maður nætlaði bara ekki í mat. Hvað það gera, mann? Þú var búið hérna inn stóruvaxinn smálúða. Það er bara komið. 42.535.60. Já, hvernig getur það nú kallast mikið? Bum, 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 bum. Æ, heyrðu, ósansam handreiði, ég hef trúlega gleymt kreditkortinu bara. Nú? Daniel minn, ert þú með þitt? Þú við? Nei, ég hef skilið eftir mér í þingi. Æjæj. Ég bjóst ekki við að vesla núna. Heyrðu vinnan, þá ætlum nú bara að byggðum að setja þetta á reikningin, það er Þór Magnússon. Það varst nokkuð eitthvað fleiri sem okkur vantar. Já, það verður þá að kippa nokkrum bókum af þessu handa krakkaskinnunum hérna. Mm. Já, já. Já, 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 má ekki gleyma börnum. Já, það er nú búið að loka svo reikningi fyrir mánuði síðan og ég má ekki bæta inn að nema að tala við verslunartöfu. Nú, þá bara tala þú við hann. Hann er verið í mat. Þetta er stúlka mín. Ég var að vera mættur niður í Seðlabanka eftir það bil 10 mínútur. Hvað heldur þú að verslunarstjórinn segi ef þú neitar að skrifa hjá okkur? Þarna kemur hann. Þetta spyrir hann að sjálfur. Þannig að nei, blessaði. Blessaður. Seint koma sumir en koma þó. Þeir voru að byrja með að bæta sinna reikningin. Já, var það, já. Það er lax. Já, já. Þú aldrei að humar. Má bara fara að halda Jónsson hásumarið. Nei, nei. Á minn kostnar. Hvernig væri að borga heldur svolítið inn á reikningin? Eins og stóð til að gera daginn þegar þið glemdu tékkardinu. Já. Já, jú, sjáðu, það stendur nú kannski svolítið einkennilega á núna hjá okkur, en við eigum nú von á stóri greiðslu núna eftir örfá daga bara. Já, svo erum við nú fasti viðskiptavinir. Viðskiptavinir? Ef ég hefði fleiri svona viðskiptavinir, þá var ég farin á hausinn fyrir löngu. Ekki lifi ég á rjóma og rækjum. Hvað er þetta? Er þetta þakklæti fyrir það að við reynum að halda tryggð við þessa búð? Hmm. Það var ekkert skrítið þó að vil ég draga stundum í greiðslur eins og verðalagið roðið hérna í þessari versluninni. Veistu hvað það kostar hérna? Þetta lítið á. Nú er náttúrulega ef þú vilt að við færum viðskiptin eitthvað annað, allt í lagi. Ég vil bara að þið borgið reikningin. Já, óþólinn óþólinnmæði, er þetta? En nú bara smá úttekt þangað til við komum og gerum upp. Það nú ekki eins og við sem að byggjum eitthvað ókeypis. Nei, þú vilt kannski bara við sveltum heilu hungri hérna. Það er velkomið að skrifa hjá ykkur eitthvað af brýnustu lífsnauðsynjum. Já, við erum ætli, við slengum þá ekki svo samarinnu hérna. Einkennilegur þessi verslunarstjóri að senda okkur burt með þunnindi sem hann hefði ekki einu sinni þorað að bjóða kettinum sínum. Það veit okkur nú hafa súrmjólk og tvíbökku. Já, já, við verðum að fara að vesla annars staðar, það er alveg ljóst. Já. Já, góðan dag. Jú, það er kaldaborðið SF, veistu þjónustan. Já, já, kjarnkjarnaborð í bænum. Jú, við erum með alveg úrvars hlaðborð, hentar við öll tækifæri. Er þú farið sendingin í Landsvirkjun? Já, hún er löngu farin. Já, það er sem við segja 600 krónir fyrir manni. Jó, en sko við bara nennum ekki að vera nema með það besta, svo að jú, það getur vel verið að þetta sé eitthvað örlítið dýrara hjá okkur heldur en þeim sem eru með eitthvað ómeti. Eftir brjálóðar, heldur þú 2000 manns? Já, þá erum við að senda stúlku bara aukalega, 15 stykki. Já, 10 manns segirðu, býttu augnablik, ég ætla að vita hvernig stendur á í eldhúsinu.
Segjum með drengir, ráðum við 30 manns í viðbót fyrir fimmtaskvöld. Já, 30? Já, þetta er smávegis bara, það ekki? Jú, þetta ætti nú að sleppa. Já. Já, já. Við, svo jú, ég var búin að ná því. Já, allt í koma á. Jú, takkaði fyrir. Hvað svar? Sko, fínt. Já, góðan dag. Þetta hjá kvöldverðar þjónustunni? Já, segðu mér, eruð þið ekki ennþá með þetta ágæta kalda borðið ykkar þarna 380 fyrir manninn? Nú, er það komið í 400? Nú, hans er það orðið dýrt hjá okkur. Já, já, heyrðu, ég ætla nú samt að panta hjá þér mat fyrir 50-dagskvöldið. Já, það á að vera fyrir 15 personur. Já, en já, það verður endur eitthvað að börnum þarna, svo það er kannski vissar að láta fylgja með diska fyrir 30 manns. Já, já. Já, þetta er á Klapparstíg 42, en þið verða athuga að senda reikningin til Daníels Ólafssonar. Aftur, gott við. Já. Jú, einmitt. Jú, ég hef kunnað ágætlega við að skipta við ykkur. Ég læt ég nú að fá afslátt út á það. Ólöglegt. Sel ég mat frá ykkur? Hverjum heldur að detta í huga að selja mat frá ykkur? Allt í lagi góði, fyrst þú tekur þessu svona, þá skulum við bara sleppa þessari pöntun. Já, gott, Daniel. Það er ekki komast upp neitt múður, sko. Nú erum við á fæðuskýri staddur, maður. Já, en það er kallað flæðuskýr, Daniel. Þeir eru búin að fatta þetta? Já. Þau erum við að gera. Við lifum ekki á katta, fiskju og súrmjólk til lengdar. Búfræðingar. Afleysingabændur óskast á stórbýli á Suðurlandi einn mánuð vegna bænda fyrir þetta Noregs, drottinn. Listhafendur hafi samband í síma þeirra. Hvað séri þetta nýjar að láta landbúnaðinn njóta starfskraft okkar hlýð? Já, góðan dag. Daníel Ólafsson heiti ég, ræktunar er ráðunautur. Blessaður. Já, blessaður. Til að ferðast. Já, það er gemalegt að breyða sig bara til Noregssonum háskaðræðistímann. Bjargræðistímann, Daniel. Já, þú eiginlega vonaðu ykkur fyrr. Já, ég talist í símanum í morgun, útlönd sjáðu til. Smá verkefni í Portugal sem við vorum nú eiginlega búnir með. Já, þeir voru eitthvað ókláru á nokkur smáatriðum, svo þeir eru hringjandi á öllum tímum sólarhrings. Nú enda veit maður náttúrulega ljúka þessum þær byrjaðar á því. Já, skiljanlega, en við höfum nú þurft að fara ofurlítið betur í gegnum þetta. Já. Bara í fjósið og sýnilegt, en... Þið eru kannski alveg klárur á þessu öllu saman. Já, ég held að við höfum búnt þetta allt saman hjá okkur hann um daginn. Nú, annars er þetta nú ekki það stórt verkefni, sko. Okkur hefur alltaf fundist búið alveg nógu stórt. Jú, sjáðu til Gunnar, það er ekki þannig meint. Auðvitað er þetta stór bú svona... svona víslenska mæli hverða, en... Við Daníel, við drófum heldur enga dul á það, að við erum náttúrulega vanar í landbúnaðar ráðgjöf og heildarskipulagningu fyrir ríkisstjórnir fremur en aðstofu einstaklinga. Já, enda lítum við nú svona fyrst og fremst á þetta sem svona afslöppum fyrir okkur. Já. Já, svona eins konar sumafrí. Já. Það hefur nú ekki verið kallað sumafrí hingað til að vaka allar sólarhringinu við sauðburðinum. Nei. Hvað sérðu? Sauð hvað? Sauðburðinu, Daníel, nei, maður vakir sko allar sólarhringinu meira til. Já, Ertu kannski að líta í fjárhúsinu? Já. Sannum ég er þó við náum ekki flugvílni. Ég hef aldrei verið spenntur þessu ferð og allra sísta skepnina lendi hjá okkunum. Góða nú, Snjólfur. Og það er nú einu svona ævinni til útlanda. Já, ég segi nú ekki margt. Jæja, fara að drífa sig að stað. Oslo býður í ofvæni. Háborg skemmtarnalífsins. Líf og fjör.
Daníel Ólafsson, óðalsbóndi. Þór Magnússon, bústólpi. Blessaður. Og þá kannski bjóða þér að líta á dýragarðinn. Farin. Ha, þau hver? Fólki á bænum. Já, þau voru að renna úr hlaði við, vorum að taka hérna við búinu. Og ég veit það, Frænka hringdi í mig og baði mig að koma og vera hérna og líta eftir. Líta eftir? Til dæmis blómunum. Já, já. Hvað heitir þú? Katrín. Sjálfblessuð, það er Þór Magnússon og þetta er Daníel Ólafsson. Er hann flóðveikur? Já, heldur þú það? Danni minn, heilsaðu stúlkunni. Þetta hún Katrín sem ætlar að líta til blómunum. Já, sér. Ætlaði þetta kýrnar eftir fram yfir hátti? Já, við erum svona að láta þær eiga sig bara fram yfir helgi. Já, já. Við vorum við svona að láta þær út svona mánudag, föstudag. Á þess að mjólka kannski? Nei, nei, nei. Nei, við áttum nú við að það væri ekki óhætt að setja þær út fyrir eftir helgi. Sko. Eftir helgina. Það er kannski óhætt að mjólka þér. Já, já, við vorum einmitt að fara í það núna við Daniel. Ha, komdu. Hvað, er ekki eftir leiði? Jú, jú, fjótið þarna. Já, já, jú, jú, við vorum bara svona áttavittir svolítið frá fyrsta daginn. Já, Daniel minn. Já, já, Daniel, þetta var fjósið. Nei, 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 slappa það, maður, þetta er ekkert mál. Ekkert mál? Þannig að ég kann ekki opna mjólkur fyrir. Ég veit alveg hvernig maður gerir. Oft séð það. Þú veist maður, maður kreistir bara hvenær að það er. Hvaða spena, Daniel? Þetta er nautmaður. Það þarf nú ekki að kreista neitt á því. Eldoro! Hvernig gengur? Já, bara vel svona, já, já. Já, já. Kýrnar blessa, þetta eru mest svona, mest klaufdýr, svona. Já, já. Já, já. Sko, það eru eitthvað ólögulegar fötur sem þeir eru með hérna. Það er ekki alltaf leiði. Jú, jú, mikil óskur. Bara síðustu 30 árum hefur okkur nú þá tannþægar að nota meltavélarnar. Meltavélarnar? Já, já. Já, ég vissi það nú alveg, sko. En mér þykir alltaf betra að fara svona rólega af stað og kynnast kúnum svona persónulega hátt. Já, já. Hvað segirðu þið? Hvar eru þið með þessar mjöltafélagar? Nú í mjólkurhúsinu auðvitað. Hvar ætti þær annars staðar að vera? Já, já, ég segi það. Já, já. Já, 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 já. Daniel, var það ekki eitthvað svipað þessu sem við rákumst á í þjóðháttasafnun í Kongó? Já, þetta eru nokkuð gamlar vélar. Það eru svona 10 ára. Já, sagði ég ekki, sko, 10 ára gamlar. Æjæjæ, í gallinn við Íslendinga, hann er sá að þeir hafa aldrei getað til einhversu nýjungar. Herði, já, það var einmitt þessi tegund sem gafst mjög illa þetta í Kongó. Meinar í alvöru að þau komist upp á lag með að nota þetta? Já, auðvitað. Já, já, nú bátt með að trúa því. Já, þetta er stórmerkileg. Herði, þú voru endilega að sýna okkur hvernig þetta var notað. Þið getur það allavega þegi fyrir mig kýrnar. Já, já, klaufdýrin. Já, ekkert mál. Þóða nú verið. Hvað er þetta að gera, maður?
Sæður ekki eftir að þvo þeim? Svona var það farið aðeins í gamla daga. Já, já. Já, já, ofið minn. Þá voru þetta lásan búið. Já. Væri gott að leggja sig aðeins. Já. Það skuldi þetta eitthvað lýjandi. Æjó. Það fyrir ekki að klára mjólka? Við vorum að mjólka, erum við ekki búnir? Ekki í nýja fjósinu. Þetta er allt sem að nýja vel að hérna, ég þannig að geta að kenna ykkur á þær. Nei, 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 nei. Þessu sjöttu sveitinn mín, sumar vetur ár og daga. Í fjöllin áinn þín, yndi sjöta sveitinn mín, heilla mig og heim. Þessu sértu sveitinn mín, sumar vetur ár og daga, engi fjöllin áinn þín, yndislega sveitinn mín, heita mín og heim til sín, huga minn úr fjarlæg draga, blessu sértu sveitinn mín, sumar vetur ár og daga, já, bíó. Eru hvað þetta að gera, maður? Sérðu það ekki ég að merkja landið? Það er ekki gert svona, það var klippt í eyrun á því. Daniel, myndir þú að ég klippti gat á eyrun á þér? Þeir við verðum marga mánuð að teikna á eyrun á því möllum. Æ, já, það er satt. Við þurfum að vera að finna eitthvað handfægari aðferða merkjum í þetta. Já. Þetta er ómögulegt. Heyrðu, það þarf nú ekki að vera neitt mál. Til. Ég er nú ekki búfræðingur, en ég verið í sveit í þó nokkuð mörg ár og ég hef aldrei séð önnur eins vinnubrögð svo ég sé til ykkur einn í dag. Já, já. Valdrú frænka segir þú að hringja frá Noregi í kvöld. En leist nú satt að segja aldrei á að trú ykkur fyrir búinu. Já, já, heyrðu Daniel, hún heldur trúlega við séum hérna í afleysingum. Já, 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 þá er greinilega einhver leiðindar miskilningur á ferðinni.
Meinarðu virkilega að þú hefur ekki verið sett inn í málið? Auðvitað var hún ekki sett inn í málið, Daniel. Þetta er trúnaðarmál. Frænka mín sagði mér það. Já, frænka þín veit ekkert þetta. Hún heldur að hún sé í sumarfríi í Noregi. En ekki hvað? Æ, Daniel, ég sé ekki betur við verðum að segja hérna sannleikann. Þetta er nú trúnaðarmál. Já, þetta átti að vera trúnaðarmál. Ég sé ekki betur en frænka þín sem kominn vel á veg með að klúra þessu máli endanlega bara. Já. Nei, sjáðu til, Katrín. Sko, þannig er mál með vexti að landbúnaður í landinu, hann stendur núna aðeins í höllum fæti eins og þú náttúrulega veist. Sko, það er veist að bændum og sauðfélagið eru öllum áttum. Það verður sér til fólk sem vill bara útrýma bændum og kýrum og... Já, þeim líka. Leggja bara landið undir eitursbúandi fabríku. Það er stóriðið, svo að sé hægt að halda áfram að framlega eldflög og herkvöfanda heiminni. Svo þú hefur heyrt talað að stóriðið, er ekki? Já, ég vissi það, þú ert náttúrulega nútíma manneski og fylgist með. En málið er það að landbúnaðarsamtökin þau eru loksins farin að sjá það að gömlu aðferðirnar, það dugir ekki lengur til þess að rétta landbúnaðinn af. Og það er einmitt ástæðan fyrir því að ég og Þór Magnússon dósent, við vorum kallaðir heim frá útlöndum til þess að gera loka tilraun hérna á Neðra-Hálsi. Jafnvel þó við værum báðir í fullu starfi hjá Sameinuðu þjóðunum. Sko, ég get sagt þér það í fullum trúnaði að þetta er algjörlega leynileg tilraun. Hún er svo leynileg að það bara veit enginn hana. Já, Katrín, við heldum að frænka þín hefði verið sett inn í þetta málum, það hefur ekki verið gert. Nú henni er kannski ekki treystandi þessari manneskju. Eru þið ennþá að reyna að telja með trú um að þetta vesen í einhverju eitthvað skiltu landbúnaðatilraunir? Þór, það er svo undarlegt á þessu landi. Það trúir enginn á snillinga. Ekki fyrir fyrir döðir. Katrín mín, lítum við út fyrir að vera einhvers konar grínistar? Æ, ég veit það ekki. Heyrðu, Frank hringir frá Noregi í kvöld. Ég læt hana bara spyrja frænda hvort það sé satt. Nei, heyrðu, nei, ég er ekki orðið, þetta er síma. Nei, þetta er trúnaðarmál. Já, að tala í síma þar eins og að tala í útvarp. Það er njósnað hvert einasta orð sem talaði mér til landa. Með því að segja eitt orð í ógátu, þá getur þú bara þurrkað út framtíð íslensks landbúnaðar bara á einu bretti. Alveg bara. Alls ekki gera neitt ógátu. Ég þakka þér fyrir það. En sjáðu til, þú gætir hins vegar gert okkur talsvert gagn með því að þegja yfir þessu. Þú veist líka að þú væri til í aðstoða við þetta uppbyggingarstarf. Hvernig? Já. Jú, sjáðu, það væri stór munur að þú tækir að þeir minni háttar við þig eins og út. Segjum mjaltir og þess að það smottir í svona, þannig að við getum einbyggt okkur að rannsóknastörfunum. Já, Daniel, það er náttúrulega ekki víst að hún treysti sér til að mjólka ein, þetta er náttúrulega ekki kvenmasver. Nei. Kvenmasver? Veistu ekki ekki alveg mjólka? Nú, já, fyrst þú endilega vilt, þá er ágætt að þú gerir það bara með gamla læginu. Nú, ég geti hins vegar tekið að mér að sjá matinn og þess háttar. Það verður náttúrulega að hjálpa stað hérna. Já, ekki fyrir mynda, ekki. Ég borða bara grænmeti. Ég ætla inn í glóður hús og fá mér salat. Grænmeti? Katrín, þetta er eins og tala út úr mínu hjarta. Veistu það, Katrín? Ég hef svo mikið ógeð á fólki sem getur borða lík. Eigum við að fá okkur eitt salatblað og kannski ein eða tvær físibaunir? Daniel eftir sjálfsagt upp einhvern málusingjan, murkar á honum lífið og nagar. Fjörugar kýr.
Hans er þetta sniðugt, sjáðu. Eggin safnast saman í svona stokka. Já, já, eins konar eggjastokka. Já, já. Talaði bóndir nokkuð hvenær ætti að setja þær út? Hænurnar? Já. Nei, það held ég ekki. Ég hef ekki bara að byrja að kvöta því. Ertu brjálaður maður? Þá heldur hún að við séum algjör hæn. Er ekki ljómandi veður bara núna? Leipaði mót núna? Já. Nei, er það ekki bara fyrirlegt vesen? Já, það er auðvitað gott að þið kýrnar. Já. Um hóma og stjörn Reða sig blöðum og aðrum verð Heyrðu, Daniel. Já. Það er ekki verið lægi að setja þær út. Já, alltaf voru hænunar út í þessu gefarissu. Já, var það? Já. Voru þær svona margar? Æ, þessu sé ekki nóg pláss hérna. Já, ég segi það. Þær fá ekkið súrefnis eitrun, er það? Nei, ég þurfur það. Já, nú kannski vissar að hafa þér ekki mjög lengi úti sem við fyrsta stundi. Katrín, fyrirgjöðu, þú fundur svo mikla sviðalikt, þessi ekki best að við berum á þig svo lítið. Þú sjáðu, hér verður allir að hjálpa að stað, Katrín. Heyrðu, æ, heyrðu, já, það minnir mig á það, Daniel. Já, heyrðu, það var smáatriði sem ætlum að spyrja þig að. Já, ég þaði hvernig, varandi hvernig við komum hænunum inn. Það er að ykkur, hleyftuðu hænunum út. Já. Til hvers? Jú, sjáðu til, Katrín. Til hvers að kúnur hleyft út? Þú til að þurfa ekki að fóra lengur, til aukist þið í nýtin. Laugrétt, Katrín, laugrétt. Þú heldur að aukist ekki nýtin í hænunum við að komast út í góða verið? Þetta er mjög merkileg nýjum, Katrín, mér sem mjög fáur vita ennþá. Þannig er ein. Heyrðu, Þór, vittu nú við ætli. Jú, heyrðu, ég held að sé komið tími til að setja þær inn. Það er búin að vera alveg nógu lengi út í hænunum. Fyrirgjöðu, Katrín mín, fyrirgjöðu. Þú leyfa þessum að vera aðeins lengur bara og koma að finna hinar. Jesús minn, hvað eruð búin að gera? Það er gott að þessu, Daniel. Nú mér kýmist það bara miklu hressari núna. Já, þetta er allt annað og betra. Fyrstu ekki vaksin að þessari? Hvað er að? Ég hugsa vel Já, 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 já. Danni minn. Hvað? Aðeins býta þessu mér. Hvað? Katrín, ég ætla að koma með þér í fjósið. Já, það er eitthvað annars sem ég þarf að setja þér betur inn í. Daniel minn, þú hjúkrar hæfinn er það ekki, vinur? Já, góða, ég skal sjá hann Þið eru bara að koma inn.
Ég er bara ætlum að gista í fjósinni í nótt. Já, það er allt sem þarf að athuga, Daniel minn. Það þarf að fylgjast með öllu náttúrulega. Já, það segir satt. Hefði, ég tók til kvöldmatandi ykkur þetta. Já. Og ég mallaði mér nú bara gokk og vang, svo ekki tværi til spillis. Þú skilur. Má kannski bjóðu ykkur bita? Nei, takk, Daniel. Ég borði ekki vini mína. Vinnuna? Ég náði nú allir að kynast þessari náði, sögðu. Þormin, ertu vissum að þú viljir ekki hennan síðasta bita hérna? Það sé vær. Nei, takk. Það sé vær. Ég ætli kannski að sitja hérna í kvöld og japla þetta grænbúðurinn. Það er bara að benda ykkur á það. Nú er að byrja breakdance-keppni Jóðalín. Já, ég ætla sko ekki að missa henni. Komið þið með? Ná, það getur það verið gaman. Ég er svo fress eftir matur og vændur verður. Hvað segir Katrín? Þetta er alveg flug. Ekkert mál. Klefin ég. Gleymdi, komið penningisveitina. Já, alltaf óheppin. Katrín, ég? Það er kannski bara að bjóða þér á dansleiki. Hvað segir þú það? Ég sé nú ekki að bjóða mér. Þú getur kannski lána með peningum út til fólkið kemur aftur. Hva? Mitt er þitt. 1000? Eru þakkað fyrir? Já, ekki þakkað. Ég ætla upp og ringa eitt símtal og skjóta föt. Ég verð enga stund. Þarna séu þú, kallur minn. Það er sko engar grænmetis hættur sem að kvæða fólk hrífst af. Nei, það eru sko fjármálamennindir. Hvað fyrst þú þess að peninga? Peninga? Höfuðstóll kardaborsins, elsku kallinn. Þar koma með að ballið. Já, þið kannski að skóla handa þér aðra einhver rót. Sel ég er alveg svo svangur. Heyrðu því miður, það er ekki seldur matur. Er hann ekki að borða mat með þér? Jó, þetta er sérpanta frá sælkerunum. Hvað, hvað kemur ekki með disk handa manninn? Það er svangur. Hann borðaði bara alveg eins og getur á henni. Ekki tökum þjóninni. Nei, ég veistu það þér eins og varasamir sumir.
Og við búum með þetta hérna og getum bara að panta meira. Af þessu? Ekki kampavín? Það ég drekk aldrei annað en kampavín. Ég er nefnilega bindisvæður. Sama segi ég. Ég skemmti mér svo miklu betur án áfengis. Og svo bara fæ ég mér. Já, gerðu svo. Nei, hvað að sjá þetta? Ætlar að fara að snæða líka sem kallar? Nei, Danni minn, blessaðu að fara að fá því snúning. Snúning? Það var nú meiningin. Það er sjúkur, það er góðan svo í maí, skundu ykkur að hindi þetta sjúkur í bílnum, sem skundu ykkur hann. Nei, þetta er allt í lagi, ég er bara að dansa. Dansa? Þetta er allra besta sem ég fæði, þetta er bara að dansa. Hvað segir þú? Svo þú fer að dansa með þig. Æ, Daniel. Hvað er kviknað í? Hver með hverjum? Finnur brunalikt? Brunalikt? Nei, ég verð að segja leyndamál. Mér finnst eins og ég finni fjósalikt. Nei, ha? Fjósalikt? Þetta er sko besta likt sem ég finn. I love it! Þetta meina það? Mér finnst eins og ég sé aftur komin heim í sveitina. Hva? Hún er að þér! Fjósalyktin er að honum! I love it! Ég var að kynna mig. Jónas Reynis, kallar Jóðar. Jóðar. Já, svo Jóðar húsinu? Jóðar húsið? Jóðar húsið, það er ég. Það meina þetta. Er Jóðar húsið út að skemmta sér núna? Er ég eins og maður sem er úti að skemmta sér? Nei, hvert á móti. Ég er í felum. Já. Og ég væri það ekki, þyrfti ég að fara þarna í Seðlabankan og hlusta á okkur að ræður. Já. Veist þú mikið gerir fyrir ræður? Nei. Nei, ég sé það alveg. Þú veist ekki mjög ræðulegur. Nei. Hvað heitir þú annars? Þór. Þór Magnússon, óðalsbóndi úr Kjósinni. Bóndi? Mhm. Það er bóndi? Já, óðalsbóndi. I love it. Alltaf tíð greftu það, vera bóndi, lafitt. Já, veistu að það er þroskandi, þú ættir að fá þér í jörð. Já, tvær jörðir. Nú? Það er bara aldrei að gera neitt. Alveg sama, hvað ég kaupi marga jörðir, ég var aldrei að móka sitt. Veistu að ég myndi gefa aleiguna, bara fyrir það að fá að fara upp í sveit, og móka skít í vikutími eða svo. Loft. Alegum það. Sjáðu nú til, þetta er býsna einkennileg tilviljun. Þannig er að ég er að gera þessi nýstárlega landbúnaða tilraunir þannig Kjósinni. Ég er meðal annars með Dalalífsvikur svokallaðar. Dalalíf? Aha. Dalalíf? I love it. Já. Það hefur verið vandamál íslensk landbúnaðar að fá að vinna eflum bjargræðistíman. Þess vegna er ég núna komin með þessar dalalífsvikur sem meðal aðeins fela það í sér að almenningi, borgarbúum, gefst nú kostur á því, svona gegn hæfilegu gjaldi, sjáðu. Peningar eru aldrei að skipta neinu máli. Þetta er alveg rétt, já, peningar skipta sko ekki neinu máli. Ja, hvað segir að peningar skipta ekki neinu máli? Þetta skipta peningar miklu máli. Já, þetta er alveg rétt, já, líka sko. En mergur málsins er sá að núna loksins gefst borgarbúum tækifæri til þess að vinna sveitastörf í faðmi náttúrunnar undir handleiðslu reyndra manna. Hugsaðu þér, moka skít. I love it!
með 10.000. Það er ekki svo nógið, segðu til. Já, ég held ég getur fullir það, Jóð, er að... Kallaðu mig bara Jóð? Já, Jóð. Ég get fullir það að þú kemst á þessa viku sem hefst núna strax eftir helgina. Það er rofitt. Og í nýjunda og síðast setti var sá sem einnig var valið vinstandi keppandinn, Daniel Ólafsson, gefum honum gott klapp. Fyna dæsum þetta nú vel að dansa. Já, já. Það er alltaf svo stótt sem sinni verið grinda að drafa sænast. Hæm, hæ, þau sá. Sjálf. Nei, gauast þetta fyrir sér drekkurinn, þau og glesi. Ekki grúla tísta þarna dansinn. Það fyrir aldrei fram að barinu, þess að þetta er allt í okkur vin. Þeir nægast með Jerry Sjöld. Já, já. Skal þetta að smakka. Þeir likur sem við lærði Jerry Húsar á skjúlanum. Papper. Ikke så gæld. Hva sitter man ved? Jeg tror jeg vil den droppe hele næsen, ikke? Det bare litt. Du tåler dette her som alt, skjøt jeg ta. Oi, jeg skal være sett i halsen. Vi regist det. Visste du det? Hva vi ser, Alisa? Det var sånne kone høy med alt jeg drømte med kinnis. Þú segist alltaf í viðskiptaferð til Japan. Jón minn, þú segist alltaf að fara í viðskiptaferð til Japan. Ég segist alltaf að fara í viðskiptaferð til Japan. Svo engan grunnum. Engan grunnum. Síðan kemur þú og sækir mig á snekkjunni þinni. Nei, ég sækir þig á þinni snekkju. Á minni snekkju. Já, minni snekkju. Þetta er ekkert maður. Þú manst þetta. Veistu, ég ætla ekki að lýsa þig hvað ég er spenntur að komast í sveitasæluna. Já, ég grúi því. Það verður að sætja mig. Við erum að hafa ekki alveg svona hátt. Jóð er vinur minn ætlar að láta sér renna aðeins í brjóst. Þig, Daniel Ólafsson, viltu ganga að eiga þá konu sem stendur sér við hliðina á þér? Já, já. Þá spyrir ég þig, Marit Hænissen, viltu ganga að eiga hennar mann sem stendur sér við hliðina á þér? Já, takk. Nú byrð ég ykkur að takast í hendur. Sól skein sunnan á salar steina. Hvað segja, bændur? Það er alltaf verið að gifta. Nú, það er, gengur ekki á öðru, það sem verður að gera það. Jú, jú. Jón, þetta er nú verður, verður, verður. Já, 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 ekki svona flokkur. Nei. Bara, mástund. Sól skein sunnan á salar steina, þá var grund gróin grænum lauki. Ég óska ykkur allra heilla í nafni guðanna. Þá segi ég þessir allra lokið. Hvað er kærastinn? Hann er ekki kærastinn. Nú heldur hvað?
Og ekki lengur. Henni miklu vera gaman af að kássast upp annar kvennfólk. Þú trúið þér ekki. Ja. Vandaleg mannleysa er þetta. Varstu hrifin af þessu? Ó, ég veit ekki. Jú, pínu lítið. Þú veist, ég skil ekki kvennfólk sem eru hrifið af karakterlausum aumingum. Ja. Jú, ég skil ekki heldur. Það svolítið sætur. Hva? Að segja þér frá Daniel. Já, já. Hann ætlar að lána okkur bátinn sinn hérna niður frá. Ég getum haft það fyrir skrifstofu meðan námskeiðinu stendur svona. Þessi höfum betra næði til þess að fylla úr skýslur og þannig. Velkomin. Ég vona að það væs ekki þig. Já. Við erum með tjald hérna fyrir þig á endanum. Þetta er fínt. Bara misti ekki á það. Því verra, því betra. Ég vona bara að ég hafi nóg að gera, veistu, ég hef ekki mokað flór í 20 ár. Nei, sællvertur, þú hér? Nei, ég eiginlega í Tokyo. Sama segi ég, og við. Það má ekki spyrjast að ég sé hérna. Nú, má konan ekki frétta það, ég skil. Alltaf samur og jafn. Það var næmið konan sem hengtaði í færi hingað. Hún sagði ég er að kynnast sveitalífunum einhverju móti. Nú síðan konan er sísjóðum svona hrifin að sveitalífinu. Dídi, hún hefur reyndar ógeð á landsbyðinni. En málið er að þá að setja mig í framboð fyrir flokkinn í haust á einhverjum útkjálka. Og maður verður jú að geta að tala við kjósendur, þú skilur, kýr, hunda og ketti og gæðin á heitvall þessi dýr. Kindur. Einmitt, og ég hef aldrei verið í sveit nema þennan vetrapart á samvinnuskólanum. Ef það eru nú ferra þá sem námskeldur en ég hef að reikna með. En maður kynnist þó alls konar fólki hér. Komdu sæl, Guðmundur Sigurðsson. Já, hann.
Anh tới đây một mình anh đi chung với vợ. Dạ. Tụi tôi tới đây cũng được mấy ngày. Em sao vậy? Hôm nay nắng cũng hơi lạnh. Tôi rất mừng mình được nói chuyện với anh. À, tôi tên là Snorri Sturluson. Dạ, anh có thể là cảm ơn. Khi nào có rảnh, lỡ chịu, lỡ trò tôi uống cà phê chơi. Dạ, dạ. Hiểu rồi cha nội. Em mệt. Dạ, dạ, dạ. Dạ, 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 cà phê đâu, thắc xít cái. Để cà phê hư không nội. Cảm ơn xe vào đúng cà phê, hãy đi cà phê vào lần cuối lần. Thế nên đi xe đâu hiện nay? Vẫn vậy, giờ chơi với chồng bà trả đó. Oh, Paul Slater. Dạ không, dạo dạo. Dạo? Dạo. Cố làm thế gì? Thầy lấy sự bí lắm. Já, það má nú segja. Ég var einmitt að nefna þegar konuna mín áðan að það ekki síðra verið í tjaldinu að eiga sumarbústað. Já, það orðin leið á sumarbústaðinn. Nei, við stefnum nú að ég eignast einn á Þingvallasvæðinu að þanga til verði tjaldið að duga. Konan mín er svo mikið. Já. Nei, minn ekki ekki að koma. Þú sagðast léttin er að byrja. Ég er rétt að koma, hjarta mitt. Heldur þú hefur nokkuð gleymt batteríum? Eða, hvað voru þið að gera? Það ekki best að byrja á því að stinga því póka bara á, fíla því fyrir átök morgun fyrst. Nei, má ég ekki stinga út á fjárhúsunum? Bara rétt áður en ennig. Nei, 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 námsæði hefst ekki fyrir á morgun, sko. Nei, nokkuð spörð, ha? Ég vil enga smynda því. Hvað segir Daniel? Gerðu það, gerðu það! Það er lægi, annars ræður fór nú meira um þetta ég. Einni kró. Ekkert málvinir, bara... I love it! Ég er búin að vera hérna alltaf nótt. Þetta prófaði bíðinni frá ofan skóginn. Það er best upp sem við bara landinu, maður. Þú ert ekki sagt um það fyrr. En hvað? Jæja, góðan daginn. Daginn. Hvernig var þátturinn? Góð. Gott. Jæja, hvað því að bændurinn? Nú eru vinnu veðrið, maður. Ha, lofið. Ha, þetta er fínt. Ég er með vottor. Ég tek ekkert vatn á vottorum. Það er bara dengri mig sjálfur. Þetta er stuðningur ykkar bændana og sérstaklega þinn ómetanlegur
því ég leið til leiðast bjóða mig fram í þessu kjördæmi. En hérðan er ég nú ættaður og fram er svo taug og framvegis. Ég veit að við skiljum báðir að íslenskur landbúnaður er undirstaða þjóðlífs á Íslandi. Og það er með hagsmunni sveitafólksins að leiðarljósi sem ég hef fallist á að bjóða mig fram til Alþingis. Ég veit að við hugsum báðir á sama hátt. Hvað segja bændur? Bort bara. Já. Eitt annað í matinn. Svo vel. Já, viltu súpu aðeins? Ha, já, endilega. Ha. Já, já. Það sagði. Þú ekki halda á þessu þessu þessu? Já. Þetta borða þetta. Mér þakkar stuðningur ykkar bændanna og þá sérstaklega þinn ómetanlegur úr því að ég er til leiðast að bjóða mig fram í þessu kjördæmi. Hérðan er ég nú ættaður og römmur svo taug og svo framvegis. Við skiljum að íslensku landbúnaður er undirstaða þjóðlífs á Íslandi og það er með hagsmunni sveitafólksins að leiðarljósi sem ég hef fallist á að bjóða mig fram til Alþingis. Ég veit að við hugsum á sama hátt. Brenna ruslinni. Nei, ég skrýti með hennan reyk hann að sjá þig. Hvað er það? Þú veitum kannski aðtöfa það. Er minn í heilsufæðinu? Daniel, eigum við ekki bara að koma í gróðrúsi?
Nei, alveg talað Katrín, þá finnst mér aðalatriði í samskiptum fólks að vera ekkert að þykjast annað en maður er. Vera bara opinn og heiðarlegur við alla. Já, mér finnst það nú líka. Já, er það ekki? Jú. Ég skil ekki að hverju þú þetta vera með einhvern hundsrass út í mig. Bara því að stúlkunin líst betur á mig en þig. Sagði mér það líka gæra hún þyldi ekki menn sem væri ekki hægt að treysta. Sko, ekki bað ég því að þýkast þér að grænmyndisæta til að ganga í augun á henni. Verum líka viðurkenna það að henni hlýtur að hafa blöskra þegar hún sá þig vera að rífið í einhver dýr sem bara einhver maður út í bæ hafði murka lífður. Eftir allar fagurgalan um þetta náttúru fæði og það allt saman. Ég vona nú samt honum að þetta þurfi ekkert að spilla okkar sambandi. Ég held ég geti sagt það alveg fyrir okkur bæði að þú verður alltaf velkominn á heimil okkar hjóna í framtíðinni. Svona sem gestur. Það fyrir ekki því gríp frammi fyrir þig, Daniel minn. Mm. En hver er þessi stúlka sem stendur alltaf heim á hlaðinu við hliðin á unnustíðinni? Sjá. Já. Já, býttu við. Heyrðu. Mikið kannast ég við þessa manneskju. Já. Já, jú, örglega síðan áður. Já, það sko þurfti minni úr. Já, ég gleym ekki andlitum. Býttu við. Já, mér skjallast ekki því meira. Þá er þessi blómarós engin önnur en stúlka sem þú kvæntist nér á Austurvelli hér um kvöldið í votta viðu vist. En nú sýnist mér bara að vera að koma til að taka við búsforróðum hér. Nei, eru það bara grímað? Já, þér hefur alveg látt að segja henni það. Hertu? Já, býttu. Já, þú getur bara sagt henni það sjálfur, mér sýnist nú vera að koma bara. Nei, heyrðu þú verður að hjálpa mér. Getur nú reynst voðalega erfitt henni minn. Láttu ekki svona maður. Við mátt að vera vinir, er það ekki? Segðu, gerðu þú það? Gerðu það? Nei, gerðu það Þór minn. Gerðu það Þór minn. Já, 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 við skulum sjá til. Já, ég hvernig væri vinir að ég segðu henni bara að þú væri orðin svo óþolinmóður að bíða. Já, passaðu þér Katrín mín, það margt sem þú veist ekki hann Daniel. Þetta nú vinur minn og ég vil nú ekki vera slúður á hann. Sæl bless, velkomin. Góðan daginn. Daniel gaf mér þessa adressuna og sagt mér að koma hérna svo skjótt sem mögulegt. Vona að þetta er rétti stafurinn sem er komin á. Hvað er hún að reyna að segja? Talar ekki íslensku? Já, er ég að tosa íslensku. Þetta er verðlis ég á heppilegt tími sem er komið úr, já. Og ég höldi þetta, já. Óheppilegum tími, nei. Þú kemur nákvæmlega á réttum tíma, málið er bara það að Daniel þurfti að fara á afar mikilvægan fund Akureyri. Akureyri? Akureyri, já, það eru höfuðstaður Norðurlands.
hérna, hann bað mig sem sagt að sjá til þess að þú hefðir að sem allra best hérna í litla herbygginu hans þangað til hann kemur aftur eftir örfáa daga. Hvað verið að fara með þessa málningu, góðu minn? Já, hún sagði ég mætti mála löðhækir. Sagði hver, það er ekkit inni farið þessu námskeiði. Já, ég borgaði málninguna sjálfur. Já, jæja, já. En ekki best að ég sýni þér herbergi eiginmannsins? Það kom að sem vissa hann. Nei, hans er þetta gerðanlegu gaukur. Já, hann skýttar. Já, er hann eitthvað fann að koma nýr í íslenskunni? Nei, veist þetta heldin er bara eftir. Húhú, er hann að kúka? Hvað eitir þú? Kúkað bara sjálfur. Það er alveg að gera maður svona byggt við. Ég ætla nú bara að koma með mat handa þér. Já, takk. Þú ert kannski ekkert svangur. Jú, látti ekki svona. Brá bara svona fyrir. Já, heyrðu, þú verður nú að fyrirgefi ég kom ekki fyrir en það var nú bara stytt upp eins og kannski veist. Og ég bara treysti mér ekki út. Þú skilur það nú. Ég kom hérna með bók handa þér. Asterix og bændaglíman. Það sé skemmtileg. Það vantar nokkra síður hérna aftast bara. Já, já. Það er ágætt að hafa þetta til þess að stytta sér aldur. Gulrætur einu sinni enn. Akkur kemur aldrei með neitt nema grænmeti handa mér. Man geti haldið að þú væri að hefna þín. Hefna mín? En Daniel, ég kem hér í hvernig veðri sem er. Ég klæði mig upp á nóttunni til að væra þér mat. Ég faldið hér í skóginum. Ekki er ég giftur þessari stúlku, en samt legg ég nótt við dag að koma henni burtu. Hvað sagði hún þegar þú sagði henni að ég væri sestur að þið færi? Hún er að fara. Aha. Já, já, ég kem henni burt hérna bara morgun, síðasta lagi hindaðinn. Þú erum búin að segja þetta í heila viku. Daniel, hvað get ég sagt nema sannleikan? Er Kata alltaf jafn reið? Nei, veistu, ég held að sé að vera reiðar og reiðar eitthvað. Það er nú ekkit gaman fyrir stúlkuna að horfa upp á konuna þína stanslaust eftir það sem ykkur hefur farið á milli. Hún er ekkit konan mín maður. Hvað? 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 Nei, það var víst ekki neitt. Það var bara spaug. Já, já, þetta var hansi skemmtilegt spaug, sko. Nema koninu þið fannst það ekki. Þeir eru Danni minn, held ég verið bara að fara að drífa mig. Mér sýnist þessu að síðan fara að gera þessa ægilegu dembu. Nei, hvað klukkan er ekki dorðin? Jú, veistu, Kata vildi endilega tala eitthvað við mig, sko. Það? Já. Þú, Danni minn, þú vilt ekki að hún fara að leita mér nær og finni þig hér. Það er þá vel með þetta, Danni minn. Ég hefði fegin vilja að vera lengur. Þú plumari hérna með útvarpið og svona. Það er ekki, vinur? Ha, bless, Danni minn. Þór. Já, Danni minn. Þú veit ekki að spá í hana, það? Danni, myndir þú spá í unnustu besta vinnar þins? Danni. Já. Testing,
fyrirgjöðu, ég voru að ég gert bilt við. Sem hann hefur mætur á Ég viti er hans bátur Dyggur og góður þjóð Lukkur lág er kátur Laganna vörður og þjóð Með sexleipunni er hann snekri En skugginna skjóð í mag Ég viti hans með rekki Hér er allt heilmikið þar, glukkur á gerð hétti, framar en aðrir menn. Ég held bara enginn geti, sigur á hann láta Góða. Neðra hálsi í kjós. Og það var einkenni í tilvíum. Þetta er eitthvað hvar? Já, maður minn er að vinna þarna, Þór Magnússon. Búfræðingur? Búfræðingur? Já, ég skil. Það minnst ekki að því með að væri giftur. Nei, ég held nú alla að viti það sjálfur. Það er alveg einstaklega óábyggilegur maður. En það er ég að reyna að skilja við hann. Aftur á móti er vinur hans, Daníel Ólafsson, alveg sérlega vandaður maður. Þú er það, já? Já. Ég hef afskaplega lítið samband haft við þá. Ég hef verið í Noregi, bændaferð. Já. En ég var kallaður heim. Já. Fyrir tímann. Á aðalfund hjá græmmetisversluninni. Já. Heldur annars að sé eitthvað ólag á símanum? Ég bara veit það ekki. Það lítur að vera eitthvað að þessu sjálfvirka símkerfi. Já. Ég er oft sinnis búin að reyna að hringja heim frá Noregi. Já. En ég fæ alltaf samband við Færeyjar. Já. Og alltaf sömu konuna í Færeyjum. Og hún talar ekkert nema færeysku. Já. Og ég skil ekki orða því sem hún segir. Já, það var einkennilegt. Einkennilegt. Ég hef nú hingað til að vera að tala bóndi hér. Bóndi, næ, Þór, Þór, kallar við ekki borga þá, Þór!
Hvis du ikke vil få alt, så må du heller slippe bare fritt inn. Kom her, la meg hjelpe deg ut. Du vet ikke hva dette er så løs, nei. Hva tyder du ikke damme? Skiljum nú að íslensku landbúnaður undirstaða þjóðlífs á Íslandi. Og það með hagsmuni sveitafólksins að leiðarljósi sem ég hef fallist á að bjóða mig fram til Alþingis. Einar! Ég veit að við hugsum báðir og sama hátt. Einar! Já, einmitt. Akkurat, það var einmitt, já, já, svo talaðu um mínu hjarta. Já, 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 já. Einar! Einar! Veistu hvað orðið framorðið? Happy, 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 happy dog. Talk about things you'd like to do. You've got to have a dream. If you don't have a dream, how you gonna make a dream come true? And if you don't talk happy and you never have a dream. Halló, strákur. Velkomin frá Akureyri, Daniel. Eða varstu kannski færi? Segðu mér, Katrín, hvernig vissir þú að við þurftum að bregða okkur frá einmitt í kvöld? Æ, ég þekkti ykkur strax. Það voru fleiri þýðavert í Vestmannu. Svo sá ég hinamyndina.